Guys, it's Tamia Ja and welcome to the background. Nkhani libano ndikhani yomvetsa chisoni kwambiri guys. And azimayi osamangotenga ana anu ndikumusira olonzanu don't trust anyone. Amene zoti munthu amene angakupweteke weyo is always close to you. My best friends. Okay, so nkhani ya lero ndiye Mtsikana amene mukumona pa dzina lake ndi Stella Namwanje. Stella Namwanje ndi wa ku Uganda. Mtsikana amene yamupeza ndi mulandu otenga bibi lake lomwe ndi mkodzi wake omwe ndi kumudyetsa mwana wa 10 months. And mwanayo osati kuti ndi wake, no, mwanayo ndi wanzake. Ndi wanzake mwanayo. Ndeno zomwe zinachitika ndizi. Stella Namwanje ali ndi nzake. Nzake ali ndi mwana wa 10 months. Ndiye mwana uja anamutenga ndi kumusira Stella Namwanje kuti amutani kodi amusamalire chifoti amachokapo. Then Stella Namwanje yono nkubibira munkanthu kubibira ndi kukodzeramo ndi kuzika mbale. Kenaka ndi kutenga foni yakamile ndi kumazijambula kumudyetsa mwana bibi ndi mkodzi wake. Then video ija napeza kuti yapita pa social media. And palibe mene akudziwa. And atazijambula video iyi, oh my goodness. Koma anthu ena amazijambula ndithu akumudyetsa mwana bibiyo mkodzi wake mweyo amazijambula. Nde video ija napeza kuti ambiri yawafika. Kana ika pa social media ndi Stella Namwanje mweyo kandi ndani, we don't know. Then guys, ineyo saname ineyo lokungoganiza ndekha kuti wino yakangapange zimene zizi kwina kwake sinaganize. And this is my first time to hear something like this. Then Stella Namwanje uja anamutenga ku court amupatsa punishment ya 35 years. Akhala ali kundende for 35 years. Then nkhani ili apa ndiye anthu ambiri ku Uganda onena zoti the punishment is too much. Anthu ambiri ku Uganda onena zoti punishment imeneyi sizoti Stella Namwanje yo wa mwanayo wamupha, no, sanamuphe, wangumudyetsa zinthu zomwe zikhoza kumudwalitsa. Ndi anthu ndithu akupanga ma debate ku Uganda kuti the punishment is too much. Mamulakwira Stella Namwanje yu mwanayo osati kuti anamupha iye wangumudyetsa mabibi like guys. Ineyo punishment imeneyo it's good for her. Guys, just imagine mwana wanu nzanu watenga bibi lake ndi mkodzi kumudyetsa mwana wanu. Mkodzi umva bwanji mtima? This is wrong. Imeneyo ndi mada case imeneyo nanga mwana atafa imeneyo ndi mada case. Tunde panopa Stella Namwanjeyo panopa ali ku ndende for 35 years. So guys, tell me, what do you think? Do you think the punishment is too harsh? Do you think the punishment is too much for her? Kapena she deserve it? So I'll be reading your comments and tell me, what do you think about the punishments?